Naparengerangki Nabitta makkada, engka tu persiapan terbaik. Itu dulu yang kita persiapkan. Aga iyaro naseng Nabitta, narampe lalenna siddi hadis, namakkada, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah. Iye kaminang pammulangnge iparessa tacceddi tau matti ri munri Puang Allah Ta'ala. As-shalah, sempajatta, Puang. Iya ku de metona ga sempajatta de, nakali noloki Puang Allah Ta'ala. Nolo. Dega nangkeki Puang Allah Ta'ala ku nolo. Dega nangkeki Puang Allah Ta'ala ku de to massempajang, karena itu adalah penilaian Allah pertama itu dulu. Ya. Makkeda malaika, "Ya Allah, uparessani ga sekke'na iye tatta Puangnge liu egana he." Kene Puang Allah Ta'ala munri bitu tu sekke itu munri pi. "Ya Allah, uparessani ga iye puasana iya tatta liu egana. Puasa sunnana lengka. Puasa wajibna aja memenna. Puasa Daud liu egana. Uparessani ga Puang, upaddeppungenni Puang," ke Puang Allah Ta'ala. Cinampe pi atu. Hajjinna Puang, liu egana, iya mana to, iya mana umrana sibarakatai. Uparessani pada seccinampe mi ke malaika, aganna pada yolo, upaddeppungeng Puang. Aganna yolo uparessa Puang, maka Puang Allah Ta'ala, paressa yolo sempajanna engka muaga. Engka muaga. Jadi sempajatta maka. Kabaga masiji makawe, kawe ni. Aro. Oi, Bu. Oi, Bu. Oi, Bu. Wah, puasa matinro. Ya. Oi, Bu. Ya. Pada biasa maki lokka masiji. Biasa, asa biasa mo? Atau biasa-biasa? Oh, biasa. Magi na lima mi mette, tega 73. Oh, biasa mana mo, alhamdulillah. Iya. Berangkatlah ke masjid. Iya. Jokka-jokka ki masiji e. Ustaz, bukankah wanita, bukankah perempuan tidak wajib ke masjid? Betul. Ustaz, bukankah perempuan lebih afdal salat di rumah? Benar. Ya. Tapi kuloki magguru agama, mesti kita pelajari dulu. Magi na engka Puang Allah Ta'ala de nawajikaki di makkunrai lo masiji e. Allah tahu kesibukan kita, Bapak Ibu sekalian. Terutama yaro makkunrai mana lolo ero. Januari. Nya, nya, nya. Tama matu Juli. Nya, nya. Kedua sitaung. Tega di kembare. Jadi kalau begitu kata Allah, mending kamu sholat di rumah saja. Magai, biccu anakmu. Loko mannasunga lakkemu, loko maga. Tapi ketika itu sudah, anak-anak kita sudah besar, apalagi ku makkeda annasungami lo manjadi masalah, nakaya rice cooker. Temmangki dionrang, ipasa baya codoki tojo masiji, lisuki manasuni, agapi masalata. Ustaz, bukankah lebih afdal sholat di rumah bagi perempuan? Itu kan hadis, betul. Tapi periksa dulu, lihat dulu apa asbabul wurud hadis ini. Magi napoi Nabitta iya hadis e, aga sejarahna mesti kita tahu. Jadi ku magguru kitu agama, dena wedding itana bettuanna letterlena kuro monri baru mengambil kesimpulan. Buat apa ada namanya penafsir? Buat apa ada namanya ilmu tafsir? Kalau kita hanya mengacu kepada makna atau bettuanna koro akorangnge atau hadis. Yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Puang Allah Ta'ala missengi. Makana engka namanya gurutta ilmu tafsir. Alena tafsirkangi. Tapi dena sembarang mantaji penafsir tauwe. Musti menguasai beberapa cabang ilmu. Iko sapero. Apa na makkukue wita de? Namu angajikanna detto natuntas. Fatihana dena cocok. Teppa nakala manenni panrita mantaji panafsir maneng, saya menurut iya. Wah, menurut iya. Ya. Kembali kepada hadis tadi, lebih afdal salat di rumah. Mesti kita lihat asbabul wurud hadis ini. Kenapa Nabi sampai melarang wanita itu lebih afdal salat di rumah? Ternyata asbabul wurud hadis ini, iyaro rio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, sukkuru siki maraja tenrigangka ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuka nasaba engkatta sipaimeng hadere ri onrong mabbarakkae, de laing akkatta maeloki laksanakan seddi acara untuk mengenang berpulangnya ke rahmatullah alena Puang malebbitta almarhum Andi Muhammad Syah Pettalallo. Beliau wafat pada Kamis malam, ba'da maghrib, tanggal 17 April 2025, dalam usia 103 tahun. Salawat dan taslim atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya sipato'e riakkacoeri salompena, nato salama ri lino maupekki ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teman-teman malebbiku, saudara-saudara malebbiku engka hadir, untuk mengefisienkan waktu, kami persilahkan kepada Al Ustaz Hermanto Arase, SS, MPD. Beliau adalah Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone dan sekaligus beliau sebagai pembina Pondok Pesantren Baitul Mukarramah Welalangi. Kepada beliau dengan hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Bapa malebbikkeng maneng, tomatoa malebbikkeng, saudara-saudara malebbikkeng, bil khusus kepada keluarga besar alena tomatoa malebbikkeng almarhum tomatoakki Bapak Andi Muhammad Syah Pettalallo, yang mana lewat alena Pak Ustaz, kami diberikan amanah kepada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena dekku Pak Ustaz. Ya. Nampa ka siruntu. Nampa to ka sisseng. Ya. Maka ada tu bahasaku 11-12 karena satu seperguruan. Ya, sama-sama kami banyak kesamaan. Sama-sama dari Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Tapi alena seniorku mato, gurukku mato. Loki mabbicara gerettake, mageretta toi. Loki mabbicara janggo, malampe to janggona. Ya, paddisenge mattentuni. Ya, yaseng piha. Tapi ceddi bau kalangi. Ukala tanre songkona. Ya. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyana kira-kira sitinaja ripoada. Narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba, kalimat innalillah, iyena napaggurungekki Puang Allah Ta'ala. Bahkan, iyaro kalima'e narampengekki Puang Allah Ta'ala nakorangnge. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki. Narekko iko atakku nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinroili, paccinrolai ro paccobae. Paccoeri, puadai. Narekko nakennako siddi musibah, iyanaritu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa dengan kalimat innalillah? Ustaz, tidak ada ke kalimat yang lain? Degaga ro ada-ada maponco pa na iyaro. Umpamanya astagfirullah atau mungkin kalimat takbir. Atau mungkin ada kalimat-kalimat yang lain. Ya, tentu bisa saja ada. Neki ero napagguruki Puang Allah Ta'ala, inilah kalimat innalillah. Kenapa? Nasaba makkeda anggere gurutta, kalimat innalillah, iye metottu pabbura napaturungekki Puang Allah Ta'ala. Itulah obat yang paling mujarab. Ya, magai napahangi Puang Allah Ta'ala nasaba alena metto pancajiki. Iyaro yasengnge musibah, terutama musibah kematian, matane ritiwi idi rupa tauwe. Sehingga Puang Allah Ta'ala napaturungekki siddi pabbura, nasengnge anre gurutta, iyanaritu kalimat innalillah. Yekko engka moki pahang iye kalimae tomatoakki e, musti engkaki iyaro napolai asabbarakeng. Cedde ta cedde musti tompoi ro asabbarakeng. Tacoba gare ranna-ranna iyaro kalimae. Innalillah, majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala, engka manekki lalenna warekkenna. Wa inna ilaihi raji'un, pada akhirnya semua akan kita kembali kepada Allah. Musti lesu manekki Puang Allah Ta'ala. Jadi hakikatnya adalah aga, apapun sesuatu itu, iya manenna iyaro sewa-sewa musti engka manekki matti lesu ri Puang Allah Ta'ala, nasaba apolengetta iya maneng pole ki Puang Allah Ta'ala. Termasuk idi makkukkewe. Termasuk alena almarhum. Ya, kuyita dendero, ya, dengan umur yang kurang lebih 103 tahun. Bah, ya ku iya, liwe disukkuruku sedih. Ku mappakkoro umuru, weh, ya ku makkoro anutta. Kita dikasih ajal umur oleh Allah. Ya. Ba iya makkukke umuruku e 43 taung. Ya, nah, tidak ada jaminan makkeda yulle rapi 44 taung. Jangankan 1 taung, siwennina, dega ulle jamin. Meskipun di dalam sebuah hadis pura narampe Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro iya umurunna ummakku baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 itu kata Nabi makurang tu, engka mua neke makurang. Termasuk alena tomatoaki almarhum Bapak Andi Syah, Andi Muhammad Syah, Deng Pettalallo, ai makurang-kurang pappada alena beliau. Ya, ifitte-fitte. Ya. Bahasa ada alena petta siaga nomor tatta mangkui. 60, bah. Anak kedua, anak ketiga. Nah, makanya Nabitta 60, 70. Ya, kuro mega umuruna umma'na Nabitta, 60, 70. Bettuanna ku mabbicara itiki. Ya, ku iti runtu cemme mako ladde tu. Malaika mau liwa na pojinna. Ya, apalagi alena 60 taung. Ya. Musti ni pasianu alena, pakasini bapa gattatta. Tapi tentu kita berdoa untuk nalampe-lamperi umurutta. Ya, untuk pegau'i deceng. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, 60, 70 tahun. Makanya itu, engkana tu yaseng masa pensiun. Ya, yaitu negara itu macca ladde, yaitu pasikanna, yaitu hadisna Nabitta tu. Yaku struktural itu 58 tahun. Kalau fungsional itu 60 tahun. Cemi itu makkeda negara pappesoni timmurusu itu kertasmu ku kantoro e. Ya. Pappesoni timmurusi tu lino. Lesuno urusuni alemu nasaba makawe nu tu mate. To? Kenapa umur 58, 60? Nah, maka Nabitta umurna ya ummakku ya mega 60, 70 tahun. Jadi, cemi tu maka negarata pappesoni, makawe nu mate. Tapi terkadang kita ini manusia, kita tidak memahami itu. Padahal itu adalah pesan penting. Pensiun ni lah, mendaftar sekilo mantaji caleg. Lo si mantaji anggota DPR. Iya. Nah, makkeda teje ya, Nabitta 60, 70 tahun ya, pensiun ni wettu ya. Ya, ku mappakkuni tu umurutta aja na murennuangi makkeda, depa, aja na makkeda depa. Iya. Makanya, jokka-jokka no murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Aktiflah di rumah Allah. Ye ku riolo timurusu iyaro kertasa ketikangnge, jokka-jokka no murusu kertasana masiji e. Magai untuk bekal kamu. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Nasaba engka tu seddi denre ayana Puang Allah Ta'ala rampeki tomatoakki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs. Ero. Sininna atakku mateppe'e. Taqullah, pada etau ko riya. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Pada parissani alemu, aga mupassadiangi alemu mangolokko iya. Agar. Jadi nasuroki Puang Allah Ta'ala, parissani alemu. Bagaimana persiapan kamu ketika nanti malaikat maut menjemput kamu? Siap moko ga? Engka maga persiapanmu? Ya. Jangan sampai kita terlena. Tilino tuttu bati urus, tapi ternyata zurtumul maqabir, tappa nagettekki iyaro malaikat tama kuburu e. Ai, iyanatu yaseng mati mendadak. Ayaseng mati mendadak, dega persiapanna. Cenye tu itu tu matti mendadak e, umpamana to sehat-sehat massempajangi tappa mate mani, mate mendadak bo ya rupa. Malam de nama, Dena mati mendadak itu. Kenapa? Dia sudah ada persiapan. Pak, makessing ibadahna. Makessing ero sujudna Puang Allah Ta'ala itu sudah dipersiapkan, dia mendadak. Justru yang mendadak itu, dega persiapanna. Iya. Makuttu mopa pasuju linrona Puang Allah Ta'ala. Ceulu ceaje. Nah, iye ku mate to makko tu, dega toba-toba itu ya seperti mendadak. Kenapa? De nasempa persiapkangi alena. Nah, maka Puang Allah Ta'ala wal tanzur, pada paressa aleta. Maga. Aja ti murusu tauwe. Pakka tu biasa to sangi tauwe na ti nurusu. Ya. Na makkeda mi Puang Allah Ta'ala paressa alemu, de nakkeda paressa bali bolamu. Itu sidi sangi tauwe ti urusu naseng manrasa no lise naraka ko pada kakunnu ko. Tie moparo kunnu isi bade na kunnu mantaji masalah. Iye moparo moli isi bade na moli mantaji masalah. Iye moparo maloppa bismillah, beccu bismillah mantaji masalah. Ndak usah dipermasalahkan seperti itu. Kenapa? Masing-masing ada dalilnya. Iko maloppo bismillahmu aja mele iyaro makkeda, "Biccu bismillah nah." Dene angkalinga, dene saddanna. Iyaro biccu bismillahna, ndak usah mencela yang besar bismillahnya. Kenapa? Sudah diselesaikan guru-guru kita di apa mazhab, sura-sura selesaikan iyaro. Nah, ini silo penre iyaro masalah, ti mappange wamani bawa, ada. Ti murusu tauwe. Padahal makkuang Allah Ta'ala urusin ni alemu. Iya. Itu nakkeda ku Mungkar Nakir mate, niga puanna bali bolam. Tapi yang ditanyakan itu, siapa Tuhanmu? Niga puammu iko? Itu. Kayaknya ndak usah sibuk menilai orang lain, tapi sibuklah menilai diri sendiri. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Ya. Sininna teman-teman lebih ke hadir. Selanjutnya, napagguruki Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamakkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur," pada paressa aleta, termasuk idi urane lakkai, idi ibu-ibu e, taparessa aleta. Mesti kita paressa, de toga kesangkutatta. Ya, wal tanzur nafs. Ya, iko urane, iko lakkai e, taparessa gare aleta. Dettoga nabiasa ibelle-belle beneta. Dettoga nabiasa ibelle-belle anakta. Makna, iyaro gaji detta makurakanikku 7 juta, padahal 10 juta. Iyaro 3 juta e, niga mubalancai. Dettoga nabiasa ibelle-belle. Ustaz, aga jadi belle-belle ibu na ustaz, tega laleng. Yakku to matti mbagga balena ka kuro seddena padangkangnge. Periksalah itu. Apakah kita tidak pernah mengelebihi orang lain? Dettoga na pernah kala-kala tauwe. Nah, ini periksa semua ini. Sebaliknya juga seperti itu, ini ibu-ibu e, taparessa to garaleta. Idi ibu-ibu e, idi makkunrai e, idi benewe, taparessa to garaleta. Dettoga nabiasa igerra-gerra lakkaitta. Dettoga nabiasa ibombe lakkaitta. Dettoga nabiasa ipasellukeng mata lakkaitta. Dettoga nabiasa ibempung lekke'na. Dettoga nabiasa ipakkakkallekke tengnga benni. Detto? Wah. De namagangi pappesse ipakkakkang, tapi janciwi. Nah, bapakna, esseka yolo he, gakkang yolo he, wisseng matu aleku, bah, itu. Iko engka janci mola kan, tappa magatti maburane makkaka mappatando jarinna makku. Pak, supaya cepat selesai. Pak, loni tagi janci. Tapi ceddi to makkunrai ya, janji tinggal janji. Tappa makkeda si matu, pura pije subuh. Ega. Pura si subuh. Ah, tappa cakkaruddu, cakkatinro, pa ana natajeng, natajeng, tappa cakkaruddu mana. Matinro, nalani ele, de naga, de ga kejadian. Ceddi makkunrai teddu. De' to nalapaseddi, Pak. Mawatang memang tu makkunrai teddu. Tau de' natinro. Teddu memang ko de' to natinro, siladde. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nih. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, berbicara tentang persiapan, naparengerangki Nabitta makkada, engka tu persiapan terbaik. Itu dulu yang kita persiapkan. Aga iyaro naseng Nabitta, narampe lalenna siddi hadisena makkada, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, iye kaminang pammulangngi paressa tacceddi tau matti ri munri Puang Allah Ta'ala, as-shalah, sempajatta, Puang. Iya ku de' metona ga sempajatta de', nakali noloki Puang Allah Ta'ala. Nolo. De'ga nangkeki Puang Allah Ta'ala ku nolo. De'ga nangkeki Puang Allah Ta'ala ku de' to massempajang, karena itu adalah penilaian Allah pertama itu dulu. Ya. Makkeda malaika, "Ya Allah, uparessani ga sekke'na iye tatta Puangnge, liu egana he." Kede Puang Allah Ta'ala, "Munripi tu sekke itu, munripi." "Ya Allah, uparessani ga iye puasana iya tatta, liu egana. Puasa sunnana lengka. Puasa wajibna aja memenna. Puasa Daud liu egana. Uparessani ga Puang, upaddeppungenni Puang." Ke Puang Allah Ta'ala, "Cinampe'pi atu." Hajinna Puang, liu egana, iya mana to, iya mana umrana sibarakatai. Uparessani pada seccinampe'mi ke malaika, aganna pada yolo upaddeppungeng Puang. Aganna yolo uparessa Puang, maka Puang Allah Ta'ala, paressa yolo sempajanna, engka muaga. Engka muaga. Jadi sempajatta maka. Kabaga masiji makawe, kawe ni. Aro. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Wah, puasa matinro. Ya. Oh, Ibu. Ya. Pada biasa moki lokka masiji. Biasa, asa biasa mo? Atau biasa-biasa? Oh, biasa. Magi na lima mi mette, tega ro 73. Oh, biasa maneng mo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Berangkatlah ke masjid. Iya. Jokka-jokka ki masiji e. Ustaz, bukankah wanita, bukankah perempuan tidak wajib ke masjid? Betul. Ustaz, bukankah perempuan lebih afdal salat di rumah? Benar. Ya. Tapi kuloki magguru agama, mesti kita pelajari dulu. Magi na engka Puang Allah Ta'ala de' nawajikaki di makkunrai lo masiji e. Allah tahu kesibukan kita, Bapak Ibu sekalian. Terutama iyaro makkunrai mana lolo ero. Januari. Nya, nya, nya. Tama matu Juli. Nya, nya. Kedua sitaung. Tega dikembare. Jadi kalau begitu kata Allah, mending kamu sholat di rumah saja. Magai, biccu anakmu. Loko mannasunga lakkemu, loko maga. Tapi ketika itu sudah, anak-anak kita sudah besar, apalagi ku makkeda annasunga melo manjadi masalah, nakaya rice cooker. Temmangki dionrang, ipasa baya codoki tojo masiji, lisuki manasuni, agapi masalata. Ustaz, bukankah lebih afdal sholat di rumah bagi perempuan? Itu kan hadis, betul. Tapi periksa dulu, lihat dulu apa asbabul wurud hadis ini. Magi napoi Nabitta iye hadis e, aga sejarahna mesti kita tahu. Jadi ku magguru ki tu agama, dena wedding itana bettuanna letterlena kuro monri baru mengambil kesimpulan. Buat apa ada namanya penafsir? Buat apa ada namanya ilmu tafsir? Kalau kita hanya mengacu kepada makna atau bettuanna kuro akorangnge atau hadis. Yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Puang Allah Ta'ala ba missengi. Makana engka namanya gurutta ilmu tafsiri. Alena tafsirkangngi, tapi de na sembarang mantaji panafsir tauwe. Musti menguasai beberapa cabang ilmu. Iko sapero. Apa na makkukue wita de? Namu angajikenna detto natuntas. Fatihana dena cocok. Teppa nakala manenni panrita mantaji panafsir maneng, saya menurut iya. Wah, menurut iya. Ya. Kembali kepada hadis tadi, lebih afdal salat di rumah. Mesti kita lihat asbabul wurud hadis ini. Kenapa Nabi sampai melarang wanita itu lebih afdal salat di rumah? Ternyata asbabul wurud hadis ini, yero riolo nasaba makurang mofi selleng. Yero wettu Nabitta makurang selleng. Ketika wanita berangkat ke masjid untuk sholat, kan macego kafere. Cigau. Naganggu makkunrai, napeddiri makkunrai. Iya. Maka Nabi yang tahu itu, nah, iyanaro nakkeda kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah. Kenapa? Macego kafere. Tapi coba gare ku kampotta. Niga lo ganggu ki lo ke masjid ko? Nah, engka lo peddiri nasengngi keluarga ta maneng ko. Apalagi umur-umur kada ta, siaga ni umur ta puang. Nasa ero bawi sempona 5 taung engka pensiukku. Wah, 65 puang saya. Magi pale puang gaji ni to jokka masiji e. Nasa manu sina nasa kasi wangkalinga kareba lele si pacculi-culi e. Hah? Meto to culi. Iya, umur 65 tahun, meto diculi, aja na namu ya berang ngaleta di tegelo malai. Kena culi, kak culi, kena culi, ini kali culi. Nalek bamaki rebo. Tidak usah kita takut. Jokka di. Kenapa kita dianjurkan untuk berangkat ke masjid? Magi nasaba barakka loki masiji mega ladde. Bukankah di dalam sebuah ayat dikatakan, nabaca denre ya Ustaz, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi Allah menciptakan mati, napancaji ero amatengnge sibawa atuongengnge untuk apa? Untuk menilai kita mana yang paling terbaik amalan kita, mana yang paling banyak, yang paling bagus amalnya. Kita mau dinilai. Ye kuki ku bola de aga. Siaga diruntu ku bola e. Naloki mencari amalan terbaik. Ye mega e. Kuloki masiji e. Nempaki niat ku bola e. Engkana tawata ciddi. Makna katenni yolo anakmu e, lo kaccam e, lo al masiji e. Makkeda Puang Allah Ta'ala malaika, Rakib, catat satu kebaikan untuknya, Pak, kan itu niat. Jadi nampaki niat, engkana tawata ciddi, depa to jokkai, depa nanna sejokkatai. Kalau begitu, Ustaz, niat bawani matteru, de tosi nappa aku tu. De makarke, loka jokka bisa, aku ngerti tang, de walo. Ya sengi niat, sitembus pi, sikenna pi ati sibawa timue, itu niat. Ya. Depa to jokka kali ciddi. Messuki ku bolata yakka aja kanatta umpamana. Makanya na Puang Allah Ta'ala, Rakib, tambah satu kebaikan untuknya, nasaba nakkani teja kananna. Yakka aja kiritta. Makanya Puang Allah Ta'ala, Atid, hapus satu dosa untuknya. Jadi, ihapusi, ileddasi ceddi dosa. Iya, ku yakka aja kiritta, argo. Jadi, yakka aja kanatta, tattamba seddi deceng, yakka aja kiritta, dihapus satu dosa. Ku jokka ki masiji. Tegere. Depa ro tellettu masijie, lettuki masijie, bandinganna ku bolae, 27 banding siddi. Toh. Tapi mateppe muki ga kira-kira? Iya. Yakin maki, Pak, lenggi tu to mateppe, lenggi to yakin. Katu makanya mateppe ka, tapi dia yakin. Karena keyakinan itu kan, yase'na iyatu to mateppe, percaya itu dibawa keyakinan itu. Pak, biasa ro percaya ki, tapi de to yakin. Toh? Issero makkeda, bangka 27 tapi, ai, de ta to melo. Biasa tu engka di ku televisi tu, engka tau, gedung satu, gedung dua. Anu bake, engka tali ko he. Nagette tali nampa jokka yase'na. Anu bana katenning, natutu matanna, nappa engka tongka sebagai penyeimbang iyaro tino. Percaya ki ga? Percaya nasaba irita yolo matatta. Wih. Tapi apakah kita yakin? Belum tentu. Tapa makkeda enre ko ku lekkeku. Upattekka ku Quran, udah walo. Padahal percaya ki makkeda nulle pak malesu-lesu ni. To, dan selamat. Tapa makkeda enre ko ulekkeku. Upatiko kursoni. So, udah walo. Berarti kita ndak yakin. Nah, itu bedanya. Kita percaya itu benar, tapi kita ndak yakin. Kita percaya nasadiakaki Puang Allah Ta'ala egana appalayero, naekia kita ndak yakin, magi dipegau. Kalau gitu. Seandainya napitama lahirki Puang Allah Ta'ala iyaro aga diruntuk ku masiji 27 umpamanya ku bola siddi. Makkedani bapa nitie. Niga panita masiji? Panita masiji aga sannakke? Darussalam. Di panita ki dekko e? Ya. Makanya umpamanya alena dekko makkeda, mappamula baja jamaah masjid Darussalam, mappamula baja nigi-nigi mabbere jama ku masiji e, kullesu matti pada yarengngi gola kessi ta 27 litere. Iyaro ku bolana massempajang matti pi napatiraki panitia ta siliteretta. Kira-kira engka moho lo massempajang ku bolana? 27 litere. Gula kessi. Namu iyaro lato'na iyaro ke dena nulle jokka narengnge to. Enre ko lato'ku e to jokka koro 10 ki sibola. Lesuki matu 270 litere polia. Nah, garo. Dega lo monro ku bola e. Kenapa? Napallahirengngi hadero. Seandainya Allah memberikan seperti itu, na dega lo monro bola. Tapi ini kan tingkat keyakinan kita seperti apa. Lo naujiki Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, nisseng tu Puang Allah Ta'ala makkeda engka tu matu atanna de metto je na yakin. Makanya itu di dalam ayat, sare-are ayatna tu Puang Allah Ta'ala mega to massessekale, baru yakin. Kupissa di munrinna Puang Allah Ta'ala, kada yakin na ya, mateppe tong, nah, mateppe tong. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara, namennengngi mitai, kata Allah. Tapi de mitai. Karena ini nanti peristiwa terjadi nanti di akhirat. Tapi makkukue keki kulino, tapi de mita makkukue. Tapi musti nanti seperti itu. Maga iyaro, idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, egana iyaro to madorakae, egana iyaro to madosae, engka manengngi makkalolo, makkaluttu, mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Rabbana, eh Puang, absarna, iritani Puang. Apa yang dia lihat? Ipitang maneng Puang Allah Ta'ala, makkeda, ke mupabbelle maneng biasa. Katonga pale Puang, iye kujokkaki massempajang katonga pale runtu. Kujokkaki majjuma katonga pale runtu. Pak, wettunna biasa kulino makkeda tauwe, makkeda bali bolana, jokka-jokka ko majjuma, iko mato tu duppai nasai, ah, missengi pole ko ga. Katu tau mappakoro. Isuro lo masijie. Siselle-selle tessuro masijie, ceulu ciaje. Ceulu ciaje lo masijie, maneng ka tau de tono tama masijie. Iya mani natama masijie, ipassa mani, iulei. Sisanna to tama masijie, jago, tappa yolona imange nonro. Iya. Jadi paccappureng to di tama masijie. Nangka to mana. Abasa namanengnye, iya namana masa sekali matu, abasana fitamai Puang Allah Ta'ala, pura mana pabbelle. To? Termasuk itu matu te mega masa sekali ya tu tama masijie ku Juma itu. Iya pernah tama ku makkeda tau masiji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha, nampa na mato lena. Nacucu mato lena pallari tama masiji. Kama pi tauwe nappa tama masiji. Kama to kuro bola ronda hero anu de, dekere-dekere mabbicara maneng. Katoppa tauwe, gaga peduliwi, kama to ku saling mabbicara to. Iya pa nappari-pari nakalari maneng, kama pi tauwe bangsa na maneng matu iya nasesseng to alena. Eh, Puang, tegani biasa Jumaku, iyaro 20 tau, 20 ka tau majjuma, tegani. Nasaba manengka. Malaikat, lihat catatannya. Kamu ga? Ita catatan, de gaga. Ita videona sai. Iye pa mutama iko ku kama tau e. Nah, tutu di catatanna malaikat, apa iya tu riwayat mengatakan, engka tu ku Juma, iya tu ku, engka tu malaikat setiap masjid. Engka ku tu pintunna masjid, malaikat timonrangi tau e. Siapa orang pertama masuk masjid, itu nacatat maneng, orang sampai orang terakhir, sampai nanti khatib membaca khutbah kedua. Purani makkatoba, tudang itu, nampa nabaca khutbah kedua, ku selesai iyaro, natutu'ni catatanna malaikat. Tutup. Ye ku monrinna iyaro napake akka sabaraki. Dega setta tama. Hanya sekedar menggugurkan kewajiban saja, tapi dega wassele. Ceddi to paggalung, maggalungki bawa tapi dega wassele. Pukui cara, itana bawa se nampa, iya meni to, anu, jokkaki mitai. Massangki meni tauwe, karena massangki ni bali galungnge, lottoni mita galungnge, aga pina dega aga, matanre na sariena anu dega aga, dega tuo. Sari bang lompo maneng. Makku matoro dega wassele. Hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Ini mega to tau sessalena bangsa. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sempajatta puatta pakessing. Ustaz, magi ni pale kesi ya sempajakku mappettu-pettu. Ya. Pak, itu kan sempajangnge maddupa-rupa mato. Engka sempajang teppettu, engka sempajang mappettu, engka sempajang mappettu-pettu, engka to sempajang pega pa wettu. Tegaki koro. Iya. Tegaki koro-koro kira-kira. Iya. Ustaz, ya, ku ka manue, mappettu-pettu e. Ah, ya tu sempajang mappettu-pettu, ya tu sempajang cenning ati. Iya ku masagere-sagere nasi perasaan na massempajang si. Iya ku masussa-sussa si. De si. Pokokna cenning ati. Engka to yaseng sempajang mappettu. Pura massempajang, wuh, tappa de tona nassempajang. Mappettu tongeng. Iya. Engka to sempajang teppettu. Ah, iyana sempajang teppettu ini ku mabbicara tasawuf tauwe. Sempajang temmappettu. De nappettu sempajanna. Aga iyaro? Nah, iyanaro napagguruki gurutta. Makkeda setiap sujud terakhir kita, niakengngi ri laleng atitta untuk pegau'i ibadah salat setelah itu. Umpamanya ko massempajang issaki, Puang, tarekka wettu, Puang, insya Allah eloka moto matu massempajang subuh. Tapi ajani leppakeng lila laleng ati na bawang. Iyanaritu yaseng sempajang teppettu. Jadi perjalanatta isa ke subuh itu perjalanan salat. Jadi kumateki ro antara isa dan subuh, maka kita adalah husnul khatimah, nacappurki deceng. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Kuki niae cappa sempajatta. Cappa sujudta. Sujud terakhir. Ya. Jamaah dimuliakan. Jadi magani pale ustaz ya mappettu-pettu. Ya, natu yolo mappettu-pettu muparakai. Ya tu kongka. Parakai ni ya tu yolo. Ya, ti jokka mokko ya tu. Ti pegoni tu mappettu-pettu. Engka matu matu le sewa wettu nangka. Engka ki koro massempajang. Tappa engka to mello doa koro makkeda, "Eh, Puang, kasi tamasai maneng lalenna masiji he. Namanyameng nyawana, namacenning atinna pegau sempajang lima wettu, nengka toki koro. Amin. Amin." Dega. Natemba atitta Puang Allah Ta'ala, kebetulan keki koro. Makanya nengka tu to makkeda, "Wah, tappa mati dulu, Bu, ini biasa na." Nah, berarti temba atinna Puang Allah Ta'ala. Sasappa iyaro, iyanatu yolo ma. Ustaz, magi de pole kasia? Macona napakalo massempajang. Iya, alhamdulillah. Lobaki. Sukkuruki tu, Pak, kan niatta. Yang penting niat kita sudah baik. Niat kita sudah ada, alhamdulillah. Iya. Magani pole na dega wapala iya, Ustaz. De tona wita baca-baca sempajang liwe egana. Na de tona ulle makkapala. Ah, tangkalingani. Te siaga ni ka? Tona metta ladana. Tambah cedde ni. Ya kamani mettangi perjalananku na. Ya. Tako de mokka ku manu. Ya. Ah. Apa tadi? Ah, ya. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, magani pale iya? Namacona, de dulu makkapala. Kalingani. Iyatu sempajang ka sebenarnya, asal kada niatta, namagampang mi nasaba lima barokonna. Aga yang pertama, takbiratul ihram, asal macca ni penre jarita, takabbere. Allah, ero ka riwayat makkeda ero Nabitta ko takabbere sillempu docilinna, tapi kurang makkunrekang. Kue de. Ya. Urane, sillempu doci Allahu Akbar. Tapi aja dia pangewange ro. Pak, kata tu de napa koro kata Allah. Kata apa bela? Kata apa ke? Ya. Bahkan ke biasa imang dapat tajeki. Ya mau perlu tanca-tanca anak kuita. Allah. Oh. Kada imang, mana nakulana dena naseng yolo. Upalle-palle pa yolo ku yolona Puang Allah Ta'ala pu gettelis. Kayak cocok to iya. Ya, tapi aja dia pakai wangi ro. Pak, kutiro yurusu ai dena gaya aja jama-jamai. Yang penting asal pajak ni dulu. Tuh. Satu. Yang kedua, Al-Fatihah. Ya, ya apa lama tuh? Al-Fatihah. Nah, sedih Ustaz wafal Al-Fatihah. Ku alhamdulillah. Wah, kata tuh tau. Kayak di to riolo ro, guru mangaji riolo, Kak, de nakkeda, aga na bacamu nak, de nakkeda Al-Fatihah, nakkeda alhamdulillah. Aga bacamu nak, de nakkeda An-Nas, nakkeda Qul a'udzu birabbin nas. To? Jadi ku makkeda anu, karena biasa koro kada Ustaz, oh kira Kak magello gare yala pabbura yatu, Al-Fatihah, iwo kiran ni. Nasa alhamdulillah tak te. Aga memang pole. Ini nasengngi aga riasa Al-Fatihah, alhamdulillah to pale. Ah, ya. Apa lah ero? Ya, ero. Maka Ustaz maga pale ku anu, dewa apa lai? Boleh melihat Al-Quran. Bahkan wedding yoki ko yolota, ko yatona ro yulle yolo pego-pego ni, ya tu yolo. Jato ya bura sussa leta. Ya. Yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Yang kelima, salam. Mabbere selleng. Terus lima, Pak. Allahu Akbar. Ustaz, dewa apalah doa iftitah. Allahu Akbar kabira. Ajak nah. Lewati saja. Jadi, langsung bawa ni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga si? Sedegaga pappamuppuku. Qul huwallahu, sedewa apalai. Inna tena sewallu faini. Wal asri, degawe ngarang. Qul a'udzu birabbin nas, saliweng rekkena. Aga pale saya, aga. Jadi aga. Iku degaga langsung bawa ni roko. Nggak ada masalah. Makanya timange, yekku mappamuppu ku de nanulle mappattuju iyaro bacata. Ale dua jurus. Jurus pertama, selle magatti. Jurus kedua, tappa roko bawang. Pakkato tu nanniang nasa. Desi naruntui, nulangi si sedeta nuruntumu. Nulangi si. Netona ku kuliah, de muruntui. Maka na kuliah, de to mulle runtu ka, kada ba, runtu ko. Nasa de. Nah. To? Jadi, aja nanti manu, Pak, ketu cerita, nannia ladde ro kana tu urane. Makkeda pada benena makna lona massempajang, bettari benena. Pak, dua ni anakna nappa massempajang. Weh, Puang, nakennani pammase bapakna. Sukkuru'na terri. Sanna mangaribi, nasaba alena lo imang. Tapi de to macca mato, cuma de meto mi nassempajang, biasa mato makkalinga ceramah, kada ku mangaribi, yang paling afdal itu sholat maghrib rakaat pertama qul ya al-kafirun, rakaat kedua qul huwallahu. Nah, nappa nisseng mato. Apalagi makessi saddanna, Pak gitar. Ya ku Pak gitar itu liwe kessinna tu ku. Jadi ku engka anak-anak Pak gitar ku yolona masiji aja suro mende. Tacalomoi. Ya terus makkeda, "Nana ang tekafe, nana yero masuk pati Pak gitar mau." Dia kau tu aja. Tapalecewi, Pak makessi saddanna. Kede, de molo tama, Pak. Matu tu wellingekku gitar. Ya apa tu, pokokna tu ku bantu matu ya apa makkelo. Teh, tapalecewi. Pak magello sadda. Ayana denre ye imangi. Nampai mattakabbere pade tarini benena, bai kassi pa. Allahu Akbar, sampai kassi pale saddana. Attana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pade tarini benena saweta ku makala-kala bapakna. Kessinna pale suara. Waladdallin. Makkeda maneng anakna monri. Amin. Wa nalani nunna. Kare qul ya afdal. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Pai nallupai. Pada kena darasa, napalesu pemeng. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, lesu makkeda mana wi sadar tongeni bapakna. Desi nalo palettui. Lo mopi naseng nikmati naseng ro canaro. Lo mopi naseng pacak pakkemme-kemmei. Naleko si, wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Nalalo si, jokka si. Wala ana 'abid, makkeda benena, wi, taritoni benena. Iya mani nappaha benena makkeda, "Pusaka apa bapak? Ekka petu ni malsu, de naruncu. Ai, pusa ni. Pusa itu." Pas narapi na makkeda, "Wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud." Makkeda benena, "Lakum." Depa nangkalinga. "Lakum. Lakum." Wah, nangkalinga ni. Nasambung ni. "Lakum dinukum waladdallin." Salah sambung si. Makkeda anakna monri, "Amin." Pada pusa ni. Makkeda ni, nasessempajang aga ni pegoi, depa nakatorroku, ekkeda ni makkami nanae monri. Pada pusa ni. Iya. Terpaksa ni nala ni anunna ro, makkeda taro ni pale usale, de nulle patuju. Nala ni, Pak, Pak Guru TPA mato sedde bolana, tina biasa nangkalinga mangaji anakku ro. Nala ni mappamuppu, nasalini. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Makkeda anakna monri, "Bapak, ikra dua ya tu." Ikra dua si nala mappamuppu. Nasengi kapang ku anu mabbasara, akorang maneng de. Makanya di urane tomatoakki, akkapala-kapalaki, namu ciddi mua dua ya apala, ya tona makonco, itu kokka. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi bagaimana itu? Langsung bawa nih rokok. Allahu Akbar. Ustaz, de wapalai baca-bacana rokok e, awi, de sina wapalai. Kalau begitu ajana. Jadi itu nomor gaga itu. Ya ku rokok kena dibaca, rokok bawang ni. Amakko ni bawang, tapi makkeda ya Nabitta, yero ku rokok ki yang kita lihat itu tempat yang kita mau sujudi. Yero yonro sujud, ku yero titangnga. Jena ero pakketosi di sengindo ajena te bawa titangnga. Ih, lupo indo ajena. Ih, bonyo indo ajena ro. Ih, uce-uce ka yero. Kukku cara tanah bonyo na paggalukki. Timbul ulu tok tuki ku wae. Iya. Jadi titanga maneng do ajena tauwe, pakessi idi tona dibaca, dibaca idi tona bati. Ya. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud, Ustaz. Dewa apalai baca-bacana sujud, awe kamasi. Desina apalai. Kalau begitu aja nah. Jadi boleh juga itu sujud tidak dibaca. Jadi sujud bawang nih. Yang penting jangan tertidur. Bahkan tu biasa makkunrai, tentara kurabalangi. Ku mattarawe 10 terakhir itu biasa tu monro moppa makkunrai ku tu. Kau tetto di teka mopi moppo kuro, Pak, matinro. Buku cara tanna matinro, tunna sonope tette asera, nageso di mabbeppa. Lettu arawe mabbeppa, matana matekko, ki cakarunnu, ki mattarawe matinro. Waseng iya aja nang ti mabbeppa tuttu na degaga rennu-rennutta di burane tu mabbeppa ki. Allinna ku toko e, Pak. Namu me buku beppa, ku mana ki beppa dia tomi mangue marekki. Mana karena tengku he, beppa udah saya kate he, karo mangu he. Aro. Kamana ni kuro se ni kuro, anu, aga sanna? Attaro-taronna ro pennena kamana beppa gimpe, kani polo-polo e. Pokokna dega jaji koro, katoni beppa mangue, kamana ni koro, yaro nareo. Awe. Wasare toki makessing-kessingnge, nasa lo nasi pare-pare kutaro lamarie. Manengka? Tapi aja na mewai, ala bawang iyaro. Pak, asal makkeda makkunrai pokokna, aja na mewai. Asal makkeda pokokna. Mangala maniki bakada, bah, makessing memang ya upoji ku mamangu-mangu, Pak, mawangi. Lo ya aga. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Deto ke biasa panre beppa mangu lakenna koe. Iya ladde na iya. Bayangkai rombo laketta ro. Sappa pangelli mantega. Sappa pangelli golla ro. Ya beppai na maneng ke iyaro to polene de penisseniga tue. Na itaro, itaro anu koro. Wasang ale tu laketta iyaro makessing-kessingngi. Nah, to. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, tudakka Ustaz, de to apalai baca-bacana aja na. Jadi boleh duduk tidak dibaca. Maka boleh ku mattayyaka Ustaz. De to apala tayyai aja na. Apa pale? Muafala maga iyaro sahada, bah, ku sahada semua. Diafala ma salawai, bah. Nah, iyanaro dibaca. Iya ku mattayyaki langsung bawani makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Makesi masalawat siki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ustaz, detto apalai lettu paccappurenna. Kuniro. Purani massalawa, ye ku detto to mantaji makmum laleta mi, abbere sellenni magatti. Tapi ku makmukki, tajengngi yolo imangnge, nampa macce toni mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullah, Ustaz. Magasi, naseddewe lo balik kiri. Magai, engka bombe. Detto kasi bombe-bombe, koe, tu kadi. Oh, Ibu. Detto kasi bombe. Iya. Pak, makale metto tu kuto si bombe ku masijie, nampa sideppeki. Bayangka ku mabbere selleng kita pasiruntuki. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Wah. Sebatas aja lo lupa masuk hati. Bolehkah tidak balik kiri? Boleh. Assalamualaikum warahmatullah. Bombe. Jana, boleh. Toh? Jadi, tapi malu Ustaz ku dibaca deh. Cuma ya, ku loki mabbicara nilai. Ya, artinya, makurang-kurang itu. Toh? Pak, mega sunnah isalai. Mega baca-baca isalai, na iyaro sininna ero baca-baca engka maneng angkena. Tapi jaji di sempajangnge. Dena nacallaki Puang Allah Ta'ala gara-gara sempajang, make lengkani rukunna ipegoe. Cuma ku persoalan nilai, persoalan iyaro iruntue, demi tu napada iyaro lengkae nunna. Tapi sukkuru'ni tu nasaba lono pegoi. Sukkuru'ni. Ya, jamaah dimuliakan. Jadi, karena kenapa? Salat yang menjadi nilai utama. Namu magu, Ustaz, de lo massempajang, Pak, mega sidekkaku. Wah, siaga-siaga tu sidekkata. De'to ga pura kala-kala, Ustaz, jujur ka. Awe, sega to jujur ta. Banyak orang yang jujur, banyak orang yang lebih dermawan daripada kita, na tennia selleng. To, itu kafere na, nasumbani masigi, nasumbani pesantren, ai. To. Sampai-sampai engka ero Jepang, aku ke dosekku biasa ero, Pak Guru ka, maka pole Jepang. Kadai, iyatu naseng ku negara Jepang, wi, seandainya negara selleng koro, wi, lengka, lengka naseng, sempurna naseng Islam nanti koro, kere magi naseng. Iyaro sengngi nappagguru Nabitta, iyaro sengngi appakkede ke akhlak, sengngi napunna maneng ti koro. Malempuni, disiplinni, mapaccinni. Ro. Disiplin, iya ku engka najama. Majjama tongeng, iya ku istirahat, istirahat tongeng. Apa ini kalau toki majjama, toki matole, lo toki minum kopi, gitu. Apalagi malempu tauwe. Makanya itu masyarakat Jepang rata-rata menengah ke atas. Kenapa? Yero urane wedding dalam waktu bersama melakukan beberapa bisnis. Aga yero jokka perusahaan majjama, majjama perusahaangnge, tapi engka to bisnis lain aga ro mabbalu beppa umpamanya roti. Nataro baku ri lalengnge, natare bawa kota-kota koro, kasih harga. Nale to passessu. Natalo di koro atu, ku toro are. Jadi ku engka tolo manre roti. Mala di roti koro, nappa makkamaja, iya ku pale lebbi dina napassessungi alena. Jadi lesu matu pole perusahaangnge, nalele maneng ni balu-baluna. Jadi engka to naruntu koro, mega to. Apa ini? Nah, de nappaki babo ko campur roti. Jangankan rotinya, namu yaro attaronna bakkena de to runtu. Tai tare tai, lempuna tauwe. Toh? Masalah kebersihan, bersih. Iya ku makkatenni sampah aga nengngerang, teppa ba sampah nengngerang. Tapi apa kekurangannya mereka? Sebagian besar dari masyarakat orang Jepang itu de nassempajang, de namateppe ku Puang Allah Ta'ala. Jadi dega angke'na yero, de naangke'ki Puang Allah Ta'ala ku makessimi sifatta. Mega sidekkata, sumbangatta, tapi de to massempajang. Bukankah Nabi mengatakan, "As-salatu miftahul khair"? Iyaro sempajangnge pabbukkana decengnge. Iyaro bukka decengnge. Iyaro sempajangnge engka nilainna ciddi. Iyaro deceng-deceng laingnge nolo maneng ro. Kuloki mega assempajakki, nappa pego to iyaro ibadah-ibadah laing. Pak, ku nomoro seddi, nengka nolo'na monri, mantaji 10. Itambah nolo monri, mantaji 100. Jadi semakin banyak nol kebaikan dipegau, semakin banyak nilainya ini satu. Tapi namu maga igana nolo'na, ya ku dega nomoro seddinna, dega nilainna iya. Itulah nilainya sholat. Jamaah dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, paccappurenni. Palesuni pemeng ku alena almarhum. Kaniro mangolo ku Puang Allah Ta'ala dengan segala kebaikan yang dia miliki. Tapi kita yang ditinggal, de naweddiki makkeda mateni ro almarhum, idi selesai urusatta. Tidak ada mi hubungan lagi. Pokoknya iko ni suruh suku tuh. Nggak boleh begitu. Orang yang mati dengan orang yang hidup itu punya relasi kuat, Pak. Makanya itu di dalam Al-Quran, nah, makanya Puang Allah Ta'ala, setiap Jumat kita baca bahkan, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya to tuo, wal amwat to mate." Aro. Minta ampunkanlah, doakanlah. Niga ero? Muslim muslimat, urane makkunrai, mukmin mukminat, urane makkunrai, al ahya to tuo, wal amwat to mate. Jadi Allah yang menyuruh kita, Pak. Ya. Jadi selalu orang meninggal itu menunggu setidaknya yang kedua, ya, na yala paccappurengnge. Dua aga natanya yero, to mateta yero. Siapapun itu. Yang pertama, narampe Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala nakurangi. "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Laula. Niga yaro laula, naseng iga ro mabbicara ero to mate, kulanna kuburue. "Laula akhartani," e Puang, mennengi kasi engka wettutta cinampe, loki lesu ku lino, ke Puang Allah Ta'ala loko maga, engka kasi garukku kuro 5 hetto loka balui. Iko, engka darekku iya kuro 5 hetto lo tokka balui. Iko aga tosi, nasa engka kosku ku kotae. Liwe egana pa, lo tokka lesu balui. Manengka loko balu magai, loko magai mubalui. Fa assaddaqa, loka massidekkangi Puang. Jadi orang mati itu ingin kembali bersedekah. Dene lo makkeda, palesuki ki lino, lona massempajang, lona mappuasa, lona menre tana maraja, dene lo yero. Yang diminta adalah ingin bersedekah. Kenapa? Nasaba iyaro sempajangnge, iyaro puasae, iyaro hajie ku mateni terputus di pahalana. Dena nalari, dena najala pahalana, selesai. Kecuali ada namanya haji badal, passulle, tapi itu pun diterima cuma satu kali. Setelah diterima pahalanya, selesai. Tapi ku sidekka, ada namanya sedekah jariah. Mappamula yero mate ni punnana yero, de napaja luttu apalanya selama masih ada barang itu nafungsikan orang lain dalam kebaikan. Masiji, engka sumbangatta kuro. Selama masjid itu ada, tidak pakai te massempajang. Ye ku 100 masiji yoro massidekka, 100 to masiji, siaga-siaga to mebbu deceng kuro masiji engka to natarima almarhum. Iyanaro yaseng sedekah jariah, makanya tu tomate loi lesu massidekka nasaba de napaja lari appalanna. Apalagi jalanang. Kada ta, loka sedding melo nutta kasi tanata, basa tellu jakka paggenna iya lalengnge supaya wedding nolo pa motoroe. Manu kasi, abberang lalo. Iyatu di tana tellu jakka de napakasi-asiki iyatu. Detto napasogiki itu. Abberangi, nantaji laleng. Bayangka iyaro, siaga tau tilalo ko tu esso-esso engka to appala diruntu. Bere-bere lalo ko tu engka to appala diruntu. Semua makhluk yang lewat di situ, kita dapat pahalanya. Padahal tellu jakka mi. Lettu ahera, tuli luttu appalanna tama ku catang amalan kita. Makanya tomate lo lesu massidekka. Yang terakhir adalah doa. Kupuraki massempajang elo doang tomateta. Al-Fatihah. Ustaz, engka to we wangkalinga paccarama makkeda, dena lettu ku elo doangi tomate. Dena lettu Fatihah jati mangkalinga yatu. Jauh kalingai. Bangsa yatu lo yewe mappagewang. Paccappu meccumi. Pada muagi padangi tette matu bae tu nanu tu. Makkeda, de, makkeda, dega, namui padangi dalena kai-kai de, dega kan, Pak. Tilo metto mappagewang. Iye ku tulo mopi macce ku munri mappagewang, tappa pada abana makkeda, kude mo teppe. Mate no ukiringeng ko ciceng. Iya ku de lettu leso moko mappau. Manengka tau. Eppa sulapa anre gurutta makkeda lettu, panre tamaneng, wali nama Puang Allah Taala makkeda lettu, nampa idi aga tokki makkeda de na lettu. Jadi mangkalinga ro. Nana agami koro anak muda mangaji alena pa bawa segololo. Makkeda aga kira-kira masukna iye. De na weddikki magguru makkutu idi mi kuro melo pendapat makkeda kira-kira iko maga nu pendapat. De na wedding, Pak, makkeda tu passalenna agama nigi-nigi to magguru na dega gurunna, maka setanglah yang akan menjadi gurunya. Udah gurutta. Pak, mustilah salaki tu. Makana tu to magguru itu makkutu bentukna biasa tu masombo ladde, Pak, tappa makkutu jarinna. Menurut saya. Wah, menurut saya. Tappa salamana ni tauwe. Maulid. Bid'ah, neraka. Wah, manye-manye biwaseng. Iya, ku de mulle pego aja di ku pego. Pak, de to na seddi di to makkeda. Ku de mammoli neraka, ku de to na ke yurusuku. Pak, ku tak ku kasokko ya rekko mu anre mo. Jadi ti mana? Kenapa? Ini sudah persoalan, sudah selesai. Guru-gurutta semua, ada gurutta na pego mana, masa idi loki ceman, akka cebawan ni aja nanti manu apa ngewang. Ku ceki pale pego aja, nah, ndak ada masalah. Aja mah, jadi yanu ki, ayo lo doangi. Jokkaki kemudian, jokkaki celle-celleng kuburuna. Nah, ini biasa orang tidak melakukan. Ternyata itu tomate-tomatoakki napoji ladde ye kunjokkaki cellengi, narekko apalagi ro cellengi tonewa ladde sissa sipoji wettunna tu. Engka eppona sipoji ladde, engka anak darana neo sipoji ladde, engka sahabana sipoji. Jokkaki, maga liwe tu rennunna. Nita do ustaz, nita tu. Kenapa? Roh itu tidak mati. Tuh. Roh itu, ini kan mata. Yang melihat itu adalah roh, itu matatta e. Mata bawa ala bae. Yaitu makkita itulah roh. Ye doccili ala mi. Yang mendengarkan itu adalah roh. Itu tidak mati. Nengkalinga Ustaz, mana kejadian nangkalinga? Kenapa Rasulullah menyuruh kita? Ye kuttama ko pagarangan na masiji, aduh deh, kuburu e, abbere sellekko. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kenapa? Nasaba nangkalinga to mate. Seandainya de nangkalinga, buat apa Rasulullah menyuruh kita? Cuma dede yangkalinga baliwi. Seandainya yangkalinga bali ero to mate, de ga balik kanan lari. Assalamualaikum ya ahlal kubur, tapi mappamula ero mate 50 taung labu e. 100 taung labu e lettu ro mate ro silo maka-maka. Waalaikumsalam. De selesai. Oh, kona. Iya, sari amana ki mende. Lari mana? Kita, tapi kita tidak dengar itu. Tapi nangkalinga tu. Jadi aja nanti mana ro ti mappangewangi ro. Makkeda anu ustaz de tellu tojo ke mabolo kuburu manu masih sebuah kubola de lo doangi lettu mato. Cocok ni lettu mato tapi de na pada. To? De na pada. Dua nakta ku Jakarta, "Ma, matu ye, de tu lesu, Ma. Maga dega cutikku. Kiringka rekenitta, kiringki dui, nakiringki 10 juta. Lettu ga? Lettu, biar tidak pulang. Biar tidak nakunjungi ki, lettu." Anak nomor 2, "Ma, lesu ka matu, alhamdulillah. Ka cutikku. Lesu lettu ku Bone, napocinga tokki di 10 juta. Lettu ga?" Sama-sama sampai, mana yang paling bagus? Makkeda lalo tomatoe, namuna dega morekka di sukkuruna engka ko lisu kunjungika. Makko tu tomatoe tu napoji kunjungi. Makanya Nabi itu setiap malam Jumat, assala pura massempajang tengnga benni, massempajang tahajud, jokka ku Baqi. Yetu Nabitta massera kubur wenni Jumat. Jadi ku engka to makkeda mengikuti Nabi, jokka massera kubur wenni Jumat, tette 2. Jokka di koro tapi laletana. Kenapa? Ternyata itu roh setiap malam Jumat dini tengah malam itu, setiap roh itu akan kembali kepada jasad di mana dia dikuburkan. Jadi ku engka to ti weddani ko latona, wih, weddani ka ko la jokka bana ko di Jumai, siruntu ko tu. Tapi kali metauki. Esso lagi biasa to metau, ko de to mega jokka, metau ta, manakka mana? Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko ro kapang mettani seddi. Kada wita tomatoatti, tisule-sule ni tuna. Pura si monri ane, monri ane. Wekka tellu ni mappakko raka'na genne kalima masolaki. Biasa luttu kaca. Tapi insya Allah, ya mudah-mudahan apa barakah Puang Allah Ta'ala tomatoakki. Sebelum saya tutup, marilah kita kirimkan suratul Fatihah, ikhlaskan untuk alena almarhum Bapak Andi Muhammad Syah Deng Palallo, ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Bapak Andi Muhammad Syah Deng Palallo. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah mungkin yang saya sempat sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Namun sebelum saya serahkan kepada MC kita, kebetulan aro YouTube ro, aro YouTube ro. Daripada kita lihat artis terus di masa bawang, ya sekali-kali coba tengok-tengoklah YouTube-nya Hermanto Arase. Nah, jadi caranya, yekko buka YouTube, kita ketik Hermanto, langsung Arase sisambung ero, Hermanto Arase. Muncul itu kurang ketu foto kurang mapancik songkokna. Nah, tapecce ni wana pakai subscribe, tapecce ni ro. Akan muncul semua ceramah-ceramah saya itu, sudah ratusan itu. Termasuk nanti yang saya sampaikan malam hari ini bisa nanti kita saksikan di situ. Saya kira mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga malebbikeng, saudara malebbikeng hadir. Alhamdulillah, demikianlah tadi ceramah takziah yang disampaikan oleh Gurutta Hermanto Aras SS MPD. Dan malam ini merupakan malam spesial buat kita di malam kedua berpulangnya ke rahmatullah. Alena pappuang malebbitta Andi Muhammad Syah Pettalalo dalam usia 103 tahun. Mudah-mudahan apa yang disampaikan aga napabarakaki ri olo alebbiretta maneng, weddingngi riala pangaja, weddingngi riala aggurung, sarekkuammengngi kehidupan hari ini, kehidupan yang akan datang lebih baik daripada kehidupan hari ini. Teman-teman malebbikeng, saudara-saudara malebbikeng, terima kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami mewakili Sahibul Bait mengucapkan terima kasih atas kedatangan para sahabat, para teman-teman malebbikku, saudara-saudara malebbikku, karena yewe onronge untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan. Dan saya akhiri dengan ucapan Alhamdulillah Rabbil Alamin, wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Iya, iya, iya. Balik, ada lo.